bisa lagi. Nggak bisa lanjut. Nanti laporan kita. Jadi itu laporan bagaimana? Ya, nggak bisa. Nanti laporannya bicara enak kita mereka. Nggak kasih keputusan. Besok habis dari sini mereka main di Makassar.